Канашри педагогика колледжӗнчен вӗренсе тухакансене тӗп хулари шкулсемпе ача сачӗсенче кӗтеҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗн вӗренӳ управленийӗ ҫак пӗлӳ учрежденийӗпе килӗшӳ туни ҫамрӑк специалистсене ӗҫе вырнаҫма пулӑшмалла. Канашри педагогика колледжӗ 107 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Ҫак тапхӑрта кунта 17 000 ытла вӗрентекене хатӗрленӗ. Паян колледжра пилӗкҫӗре яхӑн ҫамрӑк ӑс пухать. Кунта Чӑваш Енрен кӑна мар, Тутар Республикинчен, Чӗмпӗр тата Чулхула облаҫӗсенчен пӗлӳ илме килеҫҫӗ. Пирӗн колледжра студентсем ҫакӑн пек специальноҫсемпе пӗлӳ илеҫҫӗ. Пуҫламӑш классенче вӗрентекен учительсем, физкультурӑпа спорт учителӗ, музыка учителӗпеле шкул ҫумне ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен музыка руководителӗсем тата шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен воспитательсене вӗренеҫҫӗ. Вӗренекенсем иккӗмӗш-виҫҫӗмӗш курссенчех практикӑна каяҫҫӗ. Шӑпах ҫак тапхӑрта вӗсем шкул пурнӑҫӗпе тата педагогсен ӗҫӗпе ҫывӑхрах паллашма пултараҫҫӗ. Юлашки курсра вӗреннӗ вӑхӑтра ӗҫе вырнаҫакансем те пур. Мана килӗшет ачасемпе ӗҫлеме. Мӗнле вӗсем хӑйсене тытаҫҫӗ, мӗнле урокра лараҫҫӗ. Ну, хам та пӗчӗкренпех эпӗ мана килӗшнӗ мӗнле учительсем ӗҫлеҫҫӗ. Вот. Ҫавӑн хыҫҫӑн шухӑшсем пулнӑ только кайма педагогическине. Эпӗ педколледжра вӗренме килтӗм. Мӗншӗн тесессӗн мана ҫак професси преподавани начальник класса питӗ килӗшет. Ҫак енӗпе ӗҫлеме эпӗ шутлатӑп, каймалла-и тесе, каймалла мар-и тесе. Ну, хамӑн шухӑшсем каяс шухӑшсем пур. Канашри колледжра пӗлӳ пухакансене тӗп хулари шкулсенче те курма хавас. Паллӑ ӗнтӗ, Шупашкарта ачасен йышӗ пысӑк, вӗрентекенсем вара ҫитмеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кашни ҫулах республикӑра садиксемпе шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кадрсен ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Кӑҫал кӑна тӗп хулари вӗренӳ учрежденийӗсенче 8000 яхӑн ача пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Хула администрацийӗн вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров каланӑ тӑрӑх, педагогика университечӗпе Шупашкарти педагогика колледжӗ шкулсене ҫамрӑк специалистсемпе тӑтӑшах тивӗҫтереҫҫӗ. Апла пулин те Канашра хатӗрлекен вӗрентекенсем валли те ӗҫ ҫителӗклӗ. Вӗрентекенсем пӗтӗм шкулта кирлӗ. Тӗрлӗрен предметсемпе кӗҫӗн классенче вӗрентекенсем, физкультура учителӗсем, английский язык вӗрентекенсем кирлӗ. Эпир вӗсене пулӑшӑпӑр. Пирӗн шкулта наставничество программи пур. Ҫак программӑпа кӗске вӑхӑтрах ҫамрӑк вӗрентекенсем хӑйсен профессине аталантарӗҫ. Паллах, ҫамрӑксене ӗҫ укҫи пӗчӗк пулни тата пурӑнмалли кӗтес ыйтӑвӗ ытларах пӑшӑрхантарать. Паянхи студентсем ытларах Шупашкара анчах мар, ытти хуласене те, республикӑри ытти хуласене те каясшӑн. Вӗсене, вӗсем унта ҫӗнӗлӗхсем кураҫҫӗ, ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Ачасемпеле урӑх, урӑх ачасемпеле тӗл пулаҫҫӗ, хӑйсен валли ҫӗнӗ наставниксем тупаҫҫӗ. Анчах та вӗсен йывӑрлӑхсем тухса тӑраҫҫӗ вӗсен умӗнче. Малтанах Ку пӗрремӗш йывӑрлӑх ӗнтӗ вӑл, ӑҫта пурӑнмалли ыйту. Вӗсен ҫак йывӑрлӑха татса парсан Шупашкаралла или ытти хуласенелле ӗҫлеме каякан студентсен йышӗ ӳссех пырӗ. Ҫамрӑк специалистсен ӗҫ укҫи малтанлӑха питӗ нумаях мар темелле, но пурте ҫавӑн пекех пуҫлаҫҫӗ. Нумайрах шалу укҫи илме, нумайрах ӗҫлес пать. Тӗлпулура тӗп хула администрацийӗн вӗренӳ управленийӗпе Канашри педагогика колледжӗ малашне пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшӳ турӗҫ. Тӗрлӗ проектсем пурнӑҫлама, тӗлпулусем ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.